Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kasani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas grupo Arraigo nisqata imarayku suscriptor mañamun kay takiy runasta. Kay suscriptorpa sutin Walter Gabriel, payrayku qhawarikusun kay takiy runasta. Chantapis biografianta apachimuwan pay uj juch'uy videota qhawarinanchispaq ima watamantañachus takirinku chayta tukuy ima chayta ñawirisun chayman hina qhawasun chantapis chayman hina yachasunña imaraykuchus takinku kay grupo Arraigo chayta qhawarisun. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Arraigo a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor, Walter Gabriel. También él ha enviado un link para ver su biografía de este grupo, porque anteriormente hemos traído ya este grupo y no tenía ninguna información. Decir que el vídeo que vamos a ver es El Poder del Folclore, es un álbum de 20 canciones, de entre las cuales yo he elegido una que es de Diablada, porque estamos en mes del folclore de los carnavales, entonces vamos a escuchar esta Diablada, a ver qué nos transmite y según a eso, pues ya saben qué es lo que yo voy a comentar, lo que sientan, ¿no? Ustedes también van a hacer lo mismo. Qankunapis llaqtamas imatachus qhawaspa qankuna t'ukurinkichis, imatachus kay sunquykichispi sientekunkichis, chayta qillqarimuychis, noqa chanta ñawriytawan qillqamullasqaykichista. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata kay pichus suscribikamunku, pichus qillqarimunku kay kanalman, paykuna kanku Rina Dubenaje, Carlos Rivera y Denis Rodet. Kay Carlos Rivera qillqamuwan, mana atinichu chay mensajen kichariyta, ichapis pay privatupi qillqamun mana yachanichu, chayllani riyman. Chantapis kay grupo Llajwas agradecikamun imaynatachus qhawaranchis chay videos ninkuta, chayta agradecikamun. Hasta ñawpaq un wicharichimus uj juch'uy videopi. Gente, antes de que me olvide, quiero mandar un gran saludo y un apretón de manos a aquellas personas que se han suscrito y me han escrito y darles la bienvenida al canal. Ellos son Rina Dubenaje, Carlos Rivera, Denis Rodet. Carlos Rivera ha enviado un mensaje, no lo he podido contestar porque no puedo abrir el mensaje, no sé por qué. Si él vuelve a mandar el mensaje, pues no sé cómo lo ha hecho, pero espero que me disculpe por no responderlo. También comentarles que el grupo Llajuas nos han enviado un mensaje, el cual nos agradece el haber visto sus vídeos. Cada vez los artistas se sienten apoyados y van enviando sus mensajes y eso me hace feliz. Eso quiere decir que estamos haciendo un buen trabajo en este canal, apoyando a todos los artistas, no solamente a uno o a otro. Tenemos que apoyar en general. Eso es lo que estamos haciendo en este canal para seguir difundiendo el folclore y en su diversidad de géneros musicales y en la diversidad de géneros musicales que existen en este mundo. Ahora vamos a ver el vídeo de su biografía del grupo Arraigo. Hace 15 años, 30 de septiembre 1997, Arraigo nace. Si es del 97 al 2007, serían 10. Al 2017, 20. Casi tendrían 26, 27, 28 años, ¿no? De trayectoria, bastantes años, ¿no? Con la consigna de fortalecer nuestras raíces arraigadas en nuestra cultura. Discografía, Cosas de la Vida. Por siempre Oruro. Música en evolución. Urus siempre Urus. Con arraigo a bailar. Viviendo el sueño. Producciones independientes. Libres. Trayectoria internacional. Si se dan cuenta, pues cada vez vamos conociendo grupos folclóricos que tienen trayectoria, pero que no se los conoce. Es por eso que es muy importante seguir compartiendo para que conozcan la gente, no solamente algunos grupos, sino a la mayoría de los grupos. Si tenemos más, si apoyamos, mejor dicho, más a los grupos, también van a ir creciendo ellos y también van a seguir siendo más conocidos y también van a seguir llevando el nombre de Bolivia adelante. Es muy importante que eso tengan en cuenta todos los países, no solamente Bolivia, todos los países. Qankunapis llaqtamas kunan qhawarisankichis imaynatachus paykuna chay chhika watastaña takinku, mana riqsirqanichu noqapis, ichapis qankunapis mana riqsirqankichichu kay takiy runasta. Chayraykus nini ancha sumaq noqanchis yanapana tiyan kay grupos ñawpaqman rinanpaq kay takiywan. Chayman hina paykunapis kay Boliviaj sutin ñawpaqman apanqa folclorenchista, danzanchista, tukuy imachus ruwakun kay Boliviapi paykuna apanqanku ñawpaqman. Kunan qhawarinallapuni. Argentina, Chile, Paraguay, Brasil, toda Bolivia. Reconocimientos. Distinguido reiteradas veces por instituciones públicas, privadas, autoridades nacionales e internacionales, además de diferentes programas culturales. ¿Quieres morenada? ¡Aquí está! Arraigo orgullosamente presenta su nuevo trabajo discográfico. Génesis. Esfuerzo, calidad y talento hacen de este material único. Porque ya te he perdonado. Arraigo Génesis. Bueno, aparte de todo lo que han presentado, su último álbum que han sacado es el Poder del Folclore. Eso es el álbum que vamos a ver, que tiene 20 canciones, si no me equivoco. Vamos a ver una de las canciones y ya con el tiempo iremos viendo las demás canciones, y espero que también la gente que vaya viendo pues visite el canal, que voy a dejar el link para que ustedes vayan a ver y escuchar todas las canciones que hay en su canal. Así sucesivamente, como ya siempre saben que yo soy una loro, vamos a seguir apoyando a los artistas. Espero que no se olviden. Ahora sí, vamos a ver el vídeo del álbum El Poder del Folclore, que es el álbum. Vamos a escuchar Diablos Locos, a ver qué es lo que nos transmiten. Como siempre, ya saben que yo lo que sienta, lo que entienda, voy a transmitirles. Ustedes también pueden comentar según lo que entienden, lo que sientan en la caja de comentarios, escribir un mensajito que yo les voy a responder. Qankunapis llaqtamas yachankichis, imatachus kay umaykichispi uyariytawan t'ukurinkichis, sonqoykichis ukhupi imachus sientekunkichis, chayman hina qillqarimuychis, noqa ñawiriytawan qillqamillasqaykichis. Kunan qhawarina takiyta. Tierra de tradición se oyen los gritos de amor. En esta tierra de tradición se oyen los gritos de amor. Son los urus, vienen llegando para rendir devoción. Son los urus, vienen llegando para rendir devoción. Somos los urus de corazón, puso celeste mi amor. Somos los urus de corazón, puso celeste mi amor. Diablos alegres. alegres y elegantes de Oruro la sensación. Diablos alegres y elegantes de Oruro la sensación. Antes de comentar la canción, pues me gustaría comentar la portada del álbum. Aquí donde pone arraigo es la forma de un charango, ¿no? De un gualaichito puede ser, un charango pequeño. Y aquí pues es una mujer que puede ser representada a la Virgen, que está con todo lo que es la indumentaria, la vestimenta, todos los bordados y todo representando pues a lo que es el arte de tejer, de hacer las prendas típicas de nuestro país. También representando a una mujer que es la Virgen, que es amada por todos los bolivianos, aquellos que tienen fe en la Virgen. Al mismo tiempo está agarrado la máscara, que puede ser representación del tío, que siempre va el bien y el mal, ¿no? Siempre van juntos, me parece, en esta vida, pero dependiendo a la situación tenemos que ver qué es lo que nos conviene. Luego aquí este círculo puede ser el mundo del folclore, puede ser entre paz y sombra, dependiendo de cómo lo interpreten, pero para mí es eso. Y luego todo lo que es el marco, o sea, el fondo de lo que estoy diciendo es la tierra, ¿no? La madre tierra, el color de la tierra, eso es lo que yo entiendo. Qankunapis llaqtamasis qhawarisinkichis imaynatachus kay sutinpin kasan llimp'isqa uj charango nisunman, uj walaychu. Chantapis kaypi uj warmi, imaynachus warmi llaqtanchispi p'achanku tukuy ima awasqa nisunman, chay aqsun nisunman. Chantapis imaynatachus kay veloyuqpis kanman hina, waqasanmanpis hina, wajina, Chantapis nini imaynatachus pay hap'isan kay máscara diablukta. Chayraykus nini sumaq kawsay, mana sumaq kawsay. Kay kawsaypi chay iskay hina ñawpaqman rinku. Noqanchismanta kasan chikllana sumaqta, mana sumaqta. Sapa uj yachanña imatachus munan chayta. Chantapis nini kay warmi, payqa kanman kay Virgencita del Socavón, mama Candila ninku, chay kanman. Chayman hina pay, chay diablo hap'isan imarayku kay, Oruro llaqtapi tukuy Virgencita munakunku, tukuytaq diablo hina tusunku imarayku qonqorikun mamitarman, chayraykus hina pay hap'isan wawantapis hina, Chanta kay imaynatachus yuraq yanawan kasan noqapaq kay pacha kanman, imaynachus, laqhayamusanman hina, chayta sienteni, Chantapis kanman allin kusiy kanman imarayku yuraq llataq tiyan. Chanta kay imaynachus uqi nisunman kayqa kanman kay hallp'a, imaynachus hallp'anchis kay pacha enteropi. Chayta noqa sonqoymanta qhawaspa sienteni. Kunan uyarinallapunia. Mucho fervor, orureños con pasión. Más imponente, mucho fervor, orureños con pasión. Celeste y blanco, los diablos locos, de Oruro la sensación. Celeste y blanco, los diablos locos, de Oruro la sensación. Bueno, también ha cantado todo lo que es la Diablada Urus, ¿no? La Diablada Urus es la diablada más antigua de la fraternidad más antigua de Oruro, que hoy actualmente tendría como 62 años o quizás un poquito más. Urus es en Aymara, si no me equivoco, y es ese nombre porque representa al diablo, es la danza entre el bien y el mal, como ya les he comentado anteriormente. Todo lo que está haciendo es la devoción que tienen los orureños a esta festividad, a este carnaval, porque es un movimiento económico y cultural y folclórico en Bolivia. Y también muchos de los bolivianos que están en el exterior pues van a viajar a Oruro justamente para ir a bailar, solamente para bailar por fe y devoción a esa Virgen. Eso es lo que hace, es un movimiento muy grande de creer en alguien que sienten que les cuida, que sienten que les corresponde, y es ese movimiento pues que hoy en día a todo Bolivia está pendiente de eso, como se puede decir, de la entrada del folclore boliviano de Oruro. Eso es lo que les puedo comentar. Ya saben, la Diablada ya varias veces hemos visto sus ropas, ha cambiado bastante según ha ido el baile, tanto la música, también la ropa ha ido evolucionando, todo ha ido evolucionando para mejor. Qankunapis llaqtamasis yachankichisña imaynachus kayta kay tusuy nisunman kay Diabladamanta. Urus Fraternidad ancha unayña kay kanman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 2 watayuqña kanman. Ichapis astawan mana yachanichu chayta yuyarispa nimusaykichis. Chantapis Urus sutiqa kay aymarapi imaynachus nikun Urus Diablo chay. Chantapis kay Diabladaqa yachankichis unayña tusukun imaynatachus p'achankupis ñawpaq yesuman kaq maskaran kay p'achampis wajina kunan pasan tiempo astawan sumaqman sumaqman astawan kunan yachankichisña astawan Laura risanmanpis hina siminmantapis lluqsin ñawisninpis llihu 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 nispa hina k'ancharimun qankuna yachankichisña astawan sumaq ya. Chantapis runas kay imaynatachus kay exterior tiyakunku kay Boliviamanta hawaman lluqsinku waj suyusman chayman kutirimunqanku kay carnavalman tusuq imarayku devoción virgencitarayku. Chayman hina Oruro llaqtaqa sumaq hatun folclore, sumaq hatun takiy runas lluqsimunku chayraykus ñawpaqman apanku kay carnaval Oruro kay hatun raymi nisunman chay apanku ñawpaqman. Kunan qhawarinallapuni. Charpaíta. Despedida, es como decir despedida. ¡Esa es mi diablada! Parece que va a llover, parece que va a llover. El cielo está nublado, parece que va a llover, parece que va a llover, el cielo está nublado. Nos tienen bronca porque somos de la URSS, nos tienen bronca porque somos de la URSS. Eso cuando dicen nos tienen bronca porque somos de la URSS, pues eso es verdad. Cuando la primera vez han empezado a crearse otras fraternidades, pues tenían celos porque siempre llevaban las mejores ropas, las mejores bandas y tal. Pero siempre ha sido entre una competencia sana, ¿no? Porque como les he dicho anteriormente, no sé si hoy en día se sigue haciendo, había competencia en mejor ropa, en mejor baile, mejores pasos y habían premios. No sé si siguen haciendo eso. Es por eso que dice, tienen envidia, ¿no? Eso era la costumbre de antes. No sé si hoy en día siguen llevándose esas competencias. Esa competencia sana, no sé. Eso es mi comentario. Qankunapis llaqtamasis mana yachankichischu manachu ñawpaqta runasqa competij kanku paykunakama imanispa kay sumaq p'achay, sumaq tusuy, sumaq banda chaypi. Premiosta jap'irej kanku, pichus sumaj p'achillikoj, pichus sumaj tocaj, chayman jina ñawpajman apaj kanku. Mana yachanichu kunan kay kawsaypi kunan p'unchay jinachus manachus, qankuna yachankichis chayqa qhelqarimuychis, kunan qhawarinallapuni. Folk rock. Ahí predomina la guitarra eléctrica. Parece que va a llover, parece que va a llover, el cielo está nublado. Parece que va a llover, parece que va a llover, el cielo está nublado. Nos tienen bronca porque somos de la URSS. Nos tienen bronca porque somos de la URSS. Este es tu grupo, señor. ¡Esta vueltita! Nos tienen bronca porque somos de la URSS. Nos tienen bronca porque somos de la URSS. Bueno, ¿qué puedo comentar del grupo? Pues no he comentado nada, es por eso que me esperaba al último, porque he estado pendiente de la música, pendiente de muchas cosas de lo que ha dicho, aparte de ver la biografía. Si están hasta esta época, digamos, con este folclore, que ya van a ser como 27 años de hacer música folclórica, es que algo están haciendo bien, como se puede decir. Por eso un grupo existe muchos años. Si un grupo no existe, dura un año, 2 años y se pierde, es porque no tuvo mucha acogida su música o no lograron llegar o transmitir a la gente lo que querían transmitir. Como dice su nombre, arraigo, quieren permanecer con la cultura, con la costumbre, con el folclore y seguir llevando eso adelante y no perder. Eso es lo que es arraigo para mí. No sé si ustedes entienden lo mismo. Y lo que han hecho en esta música, pues han demostrado que tienen mucha valía, de coraje de seguir adelante y cantar bien. Y muchos grupos hacen lo mismo, solo nos falta descubrirlos, compartir su música, apoyarlos para que sigan ellos creciendo. Espero que ustedes me ayuden a seguir trayendo más grupos folclóricos, no solamente de Bolivia, también de otros países, ya les he dicho, para conocernos, para interactuar, para ver cómo es su cultura. Ya saben que mediante los vídeos podemos conocernos de qué comen, qué no comen, qué visten, cómo se visten, variedad de cosas podemos ver y así conocernos y compartir para por lo menos ya no tratarnos mal cuando alguna vez choquen con un extranjero, ya sea argentino, chileno, peruano, pues no porque algunos, entre comillas, hacen fechorías, no por eso todos somos iguales. Entonces no generalizaremos a todos, empecemos a empatizar por lo menos con la música y disfrutar. Por eso yo digo, aquí yo no voy a hacer competencias, ni voy a decir este es mejor, este otro, no, yo no quiero peleas. Solamente hay que saber reconocer que algunos grupos son buenos y seguiremos apoyando. Tampoco voy a decir este es malo, no. Cada uno hace su esfuerzo y da su granito de arena para seguir adelante, y eso es lo que estamos haciendo aquí en este canal. Como siempre voy a dejar el link del canal de Arraigo, tiene 2 canales, este es canal de donde se presentan sus vídeos utópicos, como se puede decir, solamente música, porque aquellas personas que solamente les gusta escuchar, Pues esto está bien. Y aquellas personas que les gusta ver videos y escuchar, también está su otro canal, que les voy a dejar los dos canales para que ustedes vayan, se suscriben, den like, comenten, compartan y así vamos a seguir apoyando. Qankunapis llaqtamasis uyarinkichis, mana noqa nisarqanichu nimatapis kay grupomanta, pero kunan nirisa imarayku. Paykuna kay chhika watas rinku takispa, tocaspa kay folclorenchista. Si kunankama kawsasanku kay takiywan, imarayku paykuna sumaq llank'anku, chayraykus kawsasanku. Si mana llank'ankumanchu sumaq chay chinkapunkumanña karqa, mana riqsisunmanchu karqa. Imarayku mana riqsinchischu, mana yanapanchischu videosninta chaskita hina apachinchischu wakin lugarman, wakin llaqtasman, nisuma wakin redes socialesman. Kunan kay kunan riqsinchikña, kunan apachinanchis tiyan tukuy laduman, yanapananchis tiyan astawan riqsinanchispaq. Chantapis apamuychis qankuna wakin takiy runasta, chay chhikataña riqsinchis, kunan askhaña videos mosoqpis qhawarisanchis. Chayman hina astawan qhawarikusunchis, apamuychis. Chayman hina sapa kuti sumaq video qhawasun. Qankuna mana yanapankichis chayri mana qhawasunchu. Chayta niriykichisman, chayantapis paykuna sumaq takinku, sumaq tocanku instrumentostapis, cosa pacha chay. Kunan noqa kay link saqesaq iskay canalninmanta, kay canalpiqa uyarikunallapaq, uj canal qhawarinapaq, uyarinapaq. Chayman hina qankuna suscribikamunkichis, dar like, qhelqarinkichis, chanta chaskita hina karuwaq yanaykichisman, tukuy redes sociales niykichisman apachichis, chayman hina yanapasun. Chayman hina paykunapis wiñasun, chayman hina wiñanqanku niyman, chayman hina paykunapis astawan sumaq llank'aytawan astawan takiykunas aparimunqanku. Kay kamalla kachun waq video kama llaqtamasis, allin pachi.